Hello guys, etu bi aji palibo karne khundi loi na ase de. Etu giant hornet ase. Sobse dangor wala hornet. Queen tu ase etu. Aro tai laga ghor ase etu. Sabi. Bacha khan bishi ase. Aro etu ama khan toh nota nishina toh ase. Upai nai, sal te hodai ekta duita toh pali thake. Toh aste aste anibo. Etu khan pabole bi bishi dukh ase. Sosta napai de. Queen ke bisari kena pa laga hornet ase. Aro aji morning etu khuli dise aro tai khan jai kena aha toh sabi. Rasta toh eman najana hoi kena ase. Sam phale tu thik jani na thakibo de tai khan. Etia bhitor te, tai la ghor bhitor te jabole najane toh tai. Etu para bisari ase sabi. Enika jabo lage toh ghor bhitor te na. Hoile moi la video ke bi like, share tu kuri thakibi. Aste aste loi na ahibo. Time napai video banabole bi. Moi khan etu bisaribole ja bi video khichibole toh time napai. Dukh para birai thaka para na video tak pahori jai khichi lobole na, video record kuribole tak pahori jai. Toh next time te log kuribo de, follow kuri thakibi.